Miasto posiada herb nadany przywilejem lokacyjnym króla Augusta II w 1720 roku i przedstawiającym na czerwonym tle Świętego Rocha i Świętego Romualda w srebrnych szatach, między którymi znajdują się trzy zielone góry. Na najwyższej górze umieszczony jest złoty krzyż, a u jego podstawy złota korona. Święty Roch z lewej strony herbowej wsparty jest o czarną laskę, a u jego stóp znajduje się czarny pies. Dosłownie tak brzmi opis herbu naszego miasta zawarty w statucie miasta Suwałk stworzonym przez Radę Miejską w 2003 roku. Kiedy porównamy opis z załącznikiem do uchwały na pierwszy rzut oka widać niezgodności. Skąd żółte tło u podstawy gór? Krzyż według opisu umieszczony jest na najwyższej górze. Tymczasem w herbie jest nad Górą. Korona według opisu winna znajdować się u podstawy krzyża, jest natomiast na środkowym pagórku. Srebrne szaty zakonników wcale nie są srebrne, ani nawet szare, są białe. Nie wiedzieć czemu, zarówno na herbie opisanym w uchwale z 2003 roku, jak i w przedstawionym przez Ratusz najnowszym projekcie, Święty Roch ma długi habit zamiast krótszej szaty takiej jak na pieczęci. Zasadniczo kolor herbowego tła, czerwony, również budzi wątpliwości u specjalistów, bo teoretycznie powinien być niebieski, ale przecież czerwień w tle znajdujemy w licznych herbach miejskich. O losach projektu przygotowanego na zlecenie suwalskiego samorządu zdecydują radni, czy zmiany nastąpią i jeśli tak, to jakie przekonamy się niebawem. Jednak nikt nie ma wątpliwości, że między statutowym opisem dotychczasowego herbu a jego wizualizacją stanowiącą załącznik do uchwały z 2003 roku są różnice i to Ogromne. Nie budzi natomiast najmniejszych wątpliwości najstarszy znany słowny opis znaku Suwałk, sporządzony przez Augusta II Mocnego w 1720 roku. A że to miasteczko jest złożone pod tytułem Świętego Romualda i Świętego Rocha, wtedy mają na znak protekcji używać na pieczęci miejskiej tych świętych przy trzech górach z krzyżem i koroną. Między nami mówiąc, owa pieczęć do pięknych też nie należy, ale z pewnością jest prawdziwa. Tylko czy chcielibyśmy mieć ją w herbie?